Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para dimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada hari ini kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, dan kita masih berada dalam bab Salatul Istisqa. Dan insyaAllah ta'ala kita akan kembali kepada hadis ini yang kedua di dalam bab, yang mana penulis ini menukilkan hadis ini yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, yang mana beliau mengatakan, wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, syakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam quhutal matar fa amara biminbarin fa wudi'a lahu fil musalla wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi fa kharaja hina bada hajibu syams fa qa'ada ala minbar fa kabbara wa hamidallah thumma qala innakum syakawtum jadba diyarikum wa qad amarakumullahu an tad'uhu wa wa'adakum an yastajiba lakum. Summa qala alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin la ilaha illallah yaf'alu ma yurid allahumma antallah la ilaha illa antal ghani wa nahnu al-fuqara anzil alayna al-ghaith waj'al ma anzalta quwwatan wa balaghan ila hin. ثم رفع يديه فلم يزل حتى رؤي بياض إبطيه ثم حول إلى الناس ظهره وقلب رداءه وهو رافع يديه ثم أقبل على الناس ونزل وصلى ركعتين فأنشأ الله سحابة فرعدت وبرقت ثم أمطرت. رواه أبو داود وقال غريب وإسناده جيد. وقصة التحويل في الصحيح من حديث عبد الله بن زيد وفيه فتوجه إلى القبلة يدعو ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة. Maka hadis ini menyifatkan kepada kita akan salat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi istisqa. Dan Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, syakan nasu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yakni ada orang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan melakukan pengaduan. Dan pengaduan tersebut yakni quhutal matar, yakni disebabkan tidak turunnya hujan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan agar dibuatkan baginya mimbar. Maka di sini para ulama kita mengatakan disunatkan bagi khatib apabila menyampaikan khutbah agar menyampaikannya di sebuah tempat yang tinggi seperti di mimbar. Maka ini adalah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diamalkan hingga ke hari ini. Fa wudi'a lahu fil musalla, maka diletakkan mimbar baginya, wa wa'ada an-nas yawman yakhrujuna fihi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan hari yang tertentu untuk dilakukan solat istisqa. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak terus melakukan salat, tetapi dia memberikan masa bagi manusia untuk mengetahui masa yang ditetapkan supaya mereka dapat berkumpul dengan ramai. Maka Nabi memberikan masa yang tertentu untuk mereka berkumpul melakukan salat istisqa. Fa kharaja hina bada hajibu syams, maka Nabi memulakan Nabi keluar daripada rumahnya untuk melakukan salatul istisqa apabila terbitnya matahari. Faqa'ada 'alal mimbar, maka beliau duduk di atas mimbar dan melakukan takbir dan tahmid. Dan selepas itu beliau mengatakan, innakum syakautum jadba diyarikum, yakni kamu telah melakukan aduan disebabkan ada kemarau di tempat-tempat kamu. Wa qad amarakumullahu an tad'uhu, dan Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kamu untuk kamu berdoa kepadanya. Maka di sini ada perkara yang penting yang perlu kita memahaminya, iaitu kepentingan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja masalah yang kita menghadapi,
sama ada tidak turunnya hujan, ataupun masalah yang ini financial seperti hari ini, masalah wabak, masalah bala, apa saja yang ini masalah yang ini yang ditimpa oleh seorang mukmin, maka kita menjadikan doa kita sebagai wasilah ataupun ini sebab agar Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita daripada segala bala dan wabak, dan Allah ini mengkabulkan hajat dan menyelamatkan kita daripada segala musibah. Maka doa ini adalah perkara yang sangat ditekankan dalam Islam, dan melakukan doa ini ada syarat-syaratnya. Ini bukan maksudnya kita mengatakan yakni apabila kita menghadapi ini masalah, kita berdoa ini kepada Allah dengan apa saja sekalipun. Akan tetapi ini untuk kita memahami doa ini ada syarat-syaratnya. Kalau sekiranya kita meraihkan syarat-syaratnya, maka barulah ia dikenali ini sebagai doa. Dan Allah Subhanahu wa taala berjanji dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala mengatakan ud'uni astajib lakum, yakni berdoalah kepada aku maka pasti aku akan mengkabulkan doa tersebut yang kamu minta. Maka dalam Al-Quran Allah berjanji apabila seorang mukmin berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan doanya. Tapi harus kita faham yang dimaksudkan dengan doa di sini adalah doa dengan definisinya dan syarat-syaratnya. Maka pertama sekali daripada syarat doa adalah kita mesti ada keyakinan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala-galanya. Ini adalah syarat yang pertama. Kalau sekiranya seorang muslim dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan di dalam hatinya ada syak, maka ini adalah kekurangan di dalam doa. Akan tetapi kalau sekiranya seseorang itu dia berdoa kepada Allah dengan penuh keyakinan, ini adalah syarat yang pertama. Yang kedua, dengan penuh tawajuh. Bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan kita berdoa dengan hati yang lalai sehingga kan kita pun tak tahu apa yang kita minta, ataupun kita sedang meminta tapi fikiran kita sedang memikirkan benda yang lain. Jadi kita mesti ada konsentrasi dan tawajuh. Tawajuh maksudnya kita mesti menumpukan dan kita mesti meletakkan harapan. Syarat yang ketiga, kita mesti meletakkan harapan, bukan kita berdoa dalam keadaan kita sudah kecewa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kita meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuhnya. Dan begitu juga apabila kita pertama sekali kita doa dengan keyakinan. Syarat yang kedua adalah kita berdoa dengan tawajuh. Syarat yang ketiga, doa dengan penuh kita meletakkan harapan. Dan begitu juga kita meletakkan husnuzan. Kita ada sangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita yakin apa saja natijahnya Allah yang lebih mengetahui apa yang lebih baik bagi kita. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan dalam keadaan kita mengetahui bahawasanya Allah sudah mengetahui keadaan kita, dan Allah lebih mengetahui apa yang kita memerlukan dan apa yang lebih baik bagi kita. Maka bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita apa yang Allah Subhanahu wa taala mengetahui yang terbaik bagi kita, bukan apa yang kita menyangkakan apa yang terbaik bagi kita. Maka ini adalah daripada adab berdoa, supaya kita tidak memaksa, kita tidak seolah-olah kita memaksa Allah, ataupun kita mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita mengetahui apa yang kita mahu. Pada hakikatnya kita tidak mengetahui apa yang kita mahu. Mungkin kita menyangkakan satu benda itu tidak baik bagi kita, tetapi dia baik bagi kita. Mungkin kita menyangkakan satu benda itu baik bagi kita, tapi dia tidak baik bagi kita. Seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, asa an yakunu khairan, Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Ada kemungkinan kamu suka kepada satu perkara tapi dia tidak baik bagi kamu. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Ada kalanya kamu menyangkakan satu benda itu tidak baik bagi kamu, tetapi ialah baik bagi kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah mengetahui dan kamu tidak mengetahui. Maka daripada adab berdoa, kita meletakkan keyakinan dan kita menyandarkan atas ilmu Allah, bukan nanti atas ilmu kita. Sebab Allah yang Maha mengetahui, kita tidak mengetahui. Jadi
kita meletakkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan sedemikian. Dan syarat yang seterusnya adalah mesti ada keikhlasan, keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan syarat-syarat yang seperti ini, pasti Allah akan mengkabulkan doa. Maka kadang-kala seseorang itu dia berdoa, Allah tak mengkabulkan doanya, maka ia boleh membawa maksud apa yang kita minta itu tak baik bagi kita. Allah lebih mengetahui. Kadang-kala kita berdoa, ada orang mengatakan misalnya saya banyak berdoa kepada Allah, tetapi doa saya tidak dikabulkan. Pertama sekali kita lihat 5 syarat tadi. Ada wujud 5 syarat ke tidak ada wujud 5 syarat? Apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu kita harus disangka baik. Mungkin Allah lebih mengetahui, seperti mana saya mengatakan tadi, apa yang kita minta itu tidak baik bagi kita, maka Allah tidak memberikan kita. Maka dengan tidak memberikan kita, maka pada hakikatnya dia telah mengkabulkan doa kita. Sebab akhirnya natijahnya adalah kita mahu apa yang terbaik bagi diri kita. Kadang-kadang Allah menguji kita dengan tidak mengkabulkan, Allah meninggikan martabat kita disebabkan kesabaran dan ujian yang kita menghadapi. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita pahala demi pahala dan darajat demi darajat pada setiap kali kita bersabar atas segala musibah yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang Allah tidak mengkabulkan tanda sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya, maka Allah Subhanahu Wa Taala mahu hamba-Nya dekat kepadanya, dan itu adalah daripada perkara manusia mendapatkan darajat yang tinggi dan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesabaran. Dan ada kalanya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pada hari kiamat. Mungkin di dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan, akan tetapi perkara tersebut akan diberikan pada hari kiamat dengan ganjaran yang lebih besar dan dengan lebih baik daripada apa yang dia mintakan di dunia ini. Jadi seseorang itu kita mesti ada sangka baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila kita mengamalkan syarat-syarat ini dan kita tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita terima apa sahaja natijah yang ada selepas itu, dan kita meletakkan usaha kita, dan kita meletakkan keyakinan kepada Allah dan bukan kepada usaha, dan kita tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas natijah. Ini semua adalah daripada perkara-perkara yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi setiap mukmin, untuk kita memahami perkara ini dengan baik, sebab dia adalah kunci kejayaan bagi kehidupan kita di dunia dan akhirah. Maka seorang mukmin tak sama dengan orang yang tidak beriman. Orang yang tidak beriman, baginya dunia ini adalah apa kita mengatakan maksud hidupnya. Sedangkan seorang mukmin, dunia ini bukan maksud hidup kita. Dunia ini adalah tempat yang mana Allah menguji manusia. Tapi kejayaan dan kebahagiaan dan ganjaran yang hakiki, dan keselesaan yang hakiki, dan kebahagiaan yang hakiki, segala-galanya Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan di hari kiamat. Maka mentaliti seorang mukmin, dunia ini hanya mamar, dia hanya tempat yang mana kita berlalu di dalamnya, dan dia bukan destinasi kita. Maka kita harus memikirkan akan destinasi kita yang lebih besar yang akan datang selepas mati. Maka Nabi SAW dalam hadis ini mengajarkan kepada kita kepentingan untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selepas itu Nabi mengatakan, wa wa'adakum an yastajiba lakum. Allah Subhanahu Wa Taala dia menjanjikan kepada kamu bahawa dia akan mengkabulkan doa-doa kamu. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, ud'uni astajib lakum, berdoalah kepada aku, maka pasti aku akan mengkabulkan doa kamu. Maka ini seperti mana tadi saya mengatakan, kalau wujud syarat-syaratnya, kalau ia dikenali sebagai doa, pasti Allah akan mengkabulkan. Summa qal, dan Nabi SAW mengatakan dalam khutbahnya, alhamdulillahi rabbil alamin, maka beliau memulakan dengan hamdalah. Maka berkenaan dengan khutbah, dalam khutbah Jumaat diwajibkan khatib memulakan dengan hamdalah, iaitu memuji kepada Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan khutbah-khutbah yang lain. Maka ini adalah daripada perkara yang diamalkan oleh Nabi SAW dan diwajibkan dalam khutbah-khutbah yang wajib. Selepas itu beliau mengatakan Ar-Rahmanir Rahim,
Maliki yaumiddin. Ini semua adalah daripada makna yang ini pujian. Yang ini pujian yang dibagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam khutbah yang ini kita memulakan ini khutbah dengan kita memuji kepada Allah. Dalam doa pun sama juga. Bila kita berdoa, jangan kita terus ini doa begitu. Tapi kita mesti doa yang ini pertama sekali dengan yang ini hamdalah. Yang ini kita memuji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perkara yang kedua adalah dengan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas ini kita selawat kepada Nabi, ahli keluarganya, para sahabatnya, baru kita memulakan doa. Selepas itu ini kita tutup dengan selawat dan juga yang ini pujian yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu beliau mengatakan la ilaha illallah, yakni tidak ada Tuhan melainkan Allah, yaf'alu ma yurid. Allah yakni melaksanakan segala-galanya berdasarkan dengan kehendaknya. Yakni segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah. Apa Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak, maka ia akan berlaku. Apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tidak berkehendak, maka ia tidak akan berlaku. Maka daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah kita beriman bahawa sebenarnya Allah Maha berkehendak, yakni Allah muridun. Dia mempunyai yakni sifat iradah, yakni dia Maha berkehendak. Segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mustahil satu perkara boleh berlaku, sama ada baik ataupun yang sebaliknya, kecuali ia berlaku dengan izin Allah. Ia berlaku yakni dengan yakni kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah daripada makna keyakinan kita yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma antallah. Maka Nabi memulakan yakni doanya dengan mengatakan, ya Allah, sesungguhnya Engkau adalah Allah, Tuhan yang sekalian alam, la ilaha illa antal ghani, tidak ada Tuhan melainkan Engkau dan Engkau adalah al-ghani. Yang dimaksudkan dengan al-ghani, yakni maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak memerlukan selainnya. Dia tidak memerlukan yakni selainnya. Yakni Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa, dia yang melakukan segala-galanya, dia yang menciptakan segala-galanya, segala-galanya memerlukan kepadanya, akan tetapi dia tidak memerlukan yakni kepada selainnya. Maka ini adalah daripada makna al-ghani. Wa nahnul fuqara, dan kami adalah fakir. Fakir adalah lawan yang dibagi al-ghani. Fakir ini maksudnya seseorang yang tidak memiliki apa-apa. Seseorang yang tidak memiliki apa-apa, sebab segala-galanya dimiliki oleh Allah. Maka Nabi mengajarkan kepada kita manusia, kita tidak memiliki badan kita, kita tidak memiliki penglihatan kita, kita tidak memiliki pakaian kita, kita tidak memiliki rumah kita, kita tidak memiliki anak-anak kita. Ini semua adalah pemberian Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah yakni menguji kita dengannya. Allah menguji kita dengan kesihatan kita, Allah menguji kita dengan anak-anak kita, Allah menguji kita dengan yakni pakaian kita. Segala-galanya diuji oleh Allah, dan kepada Allah ini kita akan kembali. Maka kita tidak memiliki yakni apa-apa dan kita kembali kepada Allah. Segala-galanya dimiliki yakni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu Nabi berdoa, anzil alaina al-ghais, yakni turunkanlah kami al-ghais. Al-ghais ini adalah hujan yang membawa yakni keberkahan. Hujan yakni yang membawa yakni kepada kebaikan, hujan yakni yang membawa yakni kepada yakni keberkahan. Waj'al ma anzalta quwwatan wa balaghan ila hin, dan jadikanlah apa yang kau turunkan ya Allah di dalamnya yakni ada kekuatan dan menyampaikan yakni hajat-hajat pada masa yakni yang tertentu. Summa rafa'a yadayhi, maka Nabi SAW selepas itu yakni mengangkat yakni tangannya. Yakni ini adalah daripada sirah doa Nabi SAW dalam salat istisqa, dalam khutbah ini istisqa, yakni berdoa yakni kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menurunkan hujan, dan dia mengangkat yakni tangannya. Maka disunatkan kita apabila kita berdoa, disunatkan yakni kita mengangkat tangan. Ini adalah daripada sunnah Nabi SAW, dan dia membawa yakni makna ubudiyah, yakni daripada tanda yakni kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Falam yazal hatta ruya bayadu ibtaihi, dan Nabi mengangkat yakni tangannya sehingga dilihat keputihan bagi kedua ketiaknya. Yakni dia mengangkatkan tangannya tinggi ya. Ini adalah daripada cara yakni dia melakukan doa ini dalam salat yakni istisqa, dalam khutbah ini istisqa, sehingga kan dikatakan dilihat yakni keputihan yakni kedua yakni ketiaknya. Summa hawwala ilan nas zahrahu, selepas itu dia memalingkan badannya kepada manusia, yakni maksudnya dia menghadap ini kepada kiblat. Setelah yakni dia menghadap kepada jamaah, wa qalaba ridaahu, maka dia memalingkan rida. Jadi kalau kita lihat Nabi SAW ini misalan dia memakai yakni rida. Sekarang yang cuba bayangkan saya ni sedang memakai rida begini.
maka saya meletakkan ini yang ini di atas bahagian yang ini kiri saya, betul ke tidak? Saya meletakkan yang ini di bahagian yang ini kiri, di bahagian yang ini kiri saya sekejap. Jadi kalau saya melakukan khutbah istisqa, apa saya buat? Saya terbalikkan begini. Jadi yang ini saya naikkan yang ini ke sini. Nampak tak? Tadi saya naikkan begini, sekarang saya naikkan begini. Ini tahwilul ghida. Tahwil yang dibagi ghida. Maka ini adalah daripada tafaul. Nabi SAW ini dia suka tafaul. Tafaul yang ini melakukan sesuatu kebaikan, yakni dia memberikan ibarat yakni menukarkan keadaan. Yakni menukarkan ghida ini dia seperti yakni menukarkan keadaan daripada kemarau ini kepada kesuburan. Daripada kemarau ini kepada kesuburan. Maka ini adalah daripada tanda tafaul kita mengatakan. Dan Nabi SAW ini suka yakni kepada tafaul. Sehingga kan dia menamakan pakaiannya, dia menamakan pedangnya dan sebagainya semua dengan nama-nama yang kena ini pada tempatnya, dengan nama-nama ini yang baik. Dan Nabi SAW tidak suka tasya'um, yakni lawan yakni tafaul, yakni bila kita membicarakan benda-benda yang tidak baik dan sebagainya. Selepas itu lepas itu dia kembali yakni menghadap kepada manusia dan dia turun daripada mimbar. Wa shalla raka'atain, dia melakukan solat 2 rakaat. Fa ansya'allahu sahabatan, maka Allah ini menciptakan awan. Fara'adat wa barakat, yakni selepas itu ini datang lightning dan thunder. Summa amtarat, yakni datang hujan yakni turun. Rawahu Abu Daud wa qala gharibun wa isnaduhu jayyid. Yani ini hadis ini diriwayatkan ini oleh Abu Daud dan sanadnya ini adalah sanad ini yang hasan. Sanadnya adalah sanad yang hasan walaupun ini perawi yang meriwayatkan tidak yakni ramai. Wa qissatu tahwil fi sahih, dan juga yakni disebutkan yakni berkenaan yakni dengan memalingkan ini ridha, seperti mana yang ini disebutkan yang ini dalam diriwayatkan oleh al-Imam Syafi'i, begitu juga al-Imam Muslim, al-Imam An-Nasa'i daripada hadis Abdullah bin Zaid. Wa fihi fatawajjaha ila al-qiblati yad'u thumma shalla raka'atain jahara fihima bil qira'ah. Ada tambahan ini sedikit. Maka Nabi SAW menghadap kepada kiblat, berdoa dan melakukan salat 2 rakaat dan dia membaca dengan jahar, yakni walaupun ini pada waktu siang. Maka salatul istisqa daripada kesunahannya adalah kita bagi imam ini membaca dengan jahar. Wallahu a'lam bishawab. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wa khtim salihati a'malana wa ajrina ya Allah ya karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.